อเจริญพรเชิญคุณชัยยันต์ ใจเย็น และคุณอมรัตน์ ใจเย็น ทั้งสองท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขึ้นไปชั้นบนเลย ขอเจริญพรทั้งสองท่าน คุณชัยยันต์ ใจเย็น และคุณอมรรัตน์ ใจเย็น เจริญพร ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้ตั้งใจประนมมือ ขณะที่ประธานได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัย คุณชัยยันต์ ใจเย็นนั้นได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์ ร่วมกับคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ได้ร่วมใจกันสร้างเจดีย์ชเวดากองนี้ แล้วก็เป็นปีเปิ้งของเปิ้นเลย เปิ้งม้า ปีเปิ้งของเปิ้น ชเวดากองนี่ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของโยมตวย ชนวนบ่ต้องดับเนอะ เจ้าหน้าที่ย้ายมาตังลุ่ม ลำดับต่อไป จะได้เจริญพรเชิญโยมจุดเทียนสัตภัณฑ์ จำนวนเจ็ดเล่ม ดังต่อไปนี้ เจริญพรคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว ตัวแทนของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว ขอเจริญพร ศรัทธาตี้อยู่ตังบ้านปุ้นก็ขออนุโมทนา เจ้าภาพ ทั้งเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดพังงา กำลังอธิษฐานจุดเทียนสัตภัณฑ์ทั้งเจ็ดเล่ม คุณพฤกษา ทิติทาวินโชค คุณกัลยา คำปัน ขอเจริญพรเลย ด้วยความตั้งอกตั้งใจ คนละเล่มละเล่มนะ ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา โยมอุตส่าห์ตั้งใจอยู่จนพิธีจบ ครบถ้วนสมบูรณ์ เบื้องต้น ท่ามกลาง และสุดท้าย หลังจากโยมได้จุดเทียนต่างๆ แล้วก็ขอเจริญพรไปนั่งที่พักรับรองเดิม โยมทั้งคณะเลยก็ได้นะ ทุกคนทุกท่าน อันนี้เป็นคณะจากพังงาตวย เจียงใหม่ ละปูนตวย ต่อไปจะเป็นคณะจากเวียงป่าเป้าเฮาเนาะ นิมนต์ท่านณัฐพงษ์ได้เจิญคณะศรัทธาจุดเทียนสัตภัณฑ์ที่เหลือ นิมนต์ ขอเจิญแม่อุ๊ยน้อย สารชัยวงศ์ ร่วมจุดเทียนสัตภัณฑ์ เล่มตี้ห้า ลำดับต่อไปขอเจิญแม่สุนี คำดี จุดเทียนสัตภัณฑ์ เล่มตี้หก เล่มตี้เจ็ด ขอเรียนเจิญเจริญพรแม่เทียมจันทร์ คนเที่ยง เป็นผู้จุดเทียนสัตภัณฑ์ หลังจากตี้คณะศรัทธาญาติโยมตังเวียงป่าเป้าเฮาได้จุดเทียนสัตภัณฑ์เรียบร้อย ลำดับต่อไปนี้ก็จะได้จุดเทียนพุทธวิปัสสี ตรงกลางโต๊ะหมู่ปู๋จา และจุดเทียนมงคลซ้ายมงคลขวา จุดเทียนพุทธวิปัสสี ขอเจริญพรคุณพฤกษา ทิติทาวินโชคอีกครั้งหนึ่ง ขอเจริญพร ตัวแทนของคณะศรัทธาญาติโยม หมู่เฮาตังหลายทุกคนก็แล้วกั๋น เจ้าภาพเปิ้นจุดเทียนก็ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเทียนมงคลซ้ายและมงคลขวา มงคลซ้าย ขอเจริญพรคุณอมรรัตน์ ใจเย็น มงคลขวา คุณชัยยันต์ ใจเย็น แม่ญิงซ้าย ป้อจายขวาเนาะ เจริญพรทั้งสองท่านเลย ตี้ข้างๆ เตียนใจ มงคลซ้าย จับทั้งสองท่านเลยก็ได้ เหมือนกันเลย เออ นะ ประคับประคองทั้งสองเลย โอกาสหน้าก็จะได้เป็นมงคลจริงๆ เกิดมาชาติหนึ่งชาติใดก็จะได้เป็นคู่บุญคู่บารมี จุดเทียนมงคลซ้ายมงคลขวา ขออนุโมทนากับที่พักรับรองเดิม ขอบคุณ เจริญพรคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว อีกครั้งหนึ่ง เตียนนวโลกุตตรธรรม เจริญพรทั้งเก้าเล่มเลย เจริญพรคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว จุดเตียนนวโลกุตตรธรรมเก้าเล่ม เจริญพรคุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว นิมนต์ท่านเจ้าวาด พระครูปลัดณัฐพงษ์ ทิตวุฒิสิริ จุดเตียนขันห้าโกฏฐาก ขอนิมนต์ หลังจากตี้พระครูปลัดณัฐพงษ์ ทิตวุฒิสิริ เจ้าวาดวัดดอนจันทร์ ได้จุดเตียนตี้ขันห้าโกฏฐากแล้วก็นิมนต์ท่านได้กำขันโยง สลับกับแก่วัดล่ามวัดเน่อ ถ้าท่านณัฐพงษ์ปวดแขน ก็หื้อแก่วัดกำต่อ ถ้าแก่วัดปวดแขน ก็หื้อปู่จารย์กำ ใผจะเหมาตั้งแต่เก๊าถึงปายก็ได้อะเน่อ ตึงสามท่านสามคนนี่นะ แก่วัดล่ามวัดปู่จารย์ตวย จุดเตียนขันห้าโกฏฐากเรียบร้อยแล้ว ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์วัชรพงษ์ พุทธญาโณ วัดตุ้งฮั้ว เป็นตนเมตตา ได้โยงขันห้าโกฏฐาก ณ บัดนี้ นิมนต์ครับ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi Saṅghaṃ taṃ paṇāmaha. Cetiyaṃ taṃ paṇāmaha. Bodhirukkhaṃ sādhu sādhu okāsa bhante ข้าแด่พระสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ที่สมภารมีสร้างไว้แล้ว Atītā ได้เสด็จจากเมืองแก้ว Tusitā เอากำเนิดเกิดในท้องแม่จื้อสรีมหามายา นั้นได้ 10 เดือนเป็นดารา แล้วตนแก้วก็เสด็จออกจากครรภ์มารดาเตียวได้ 7 ย่างบาท ยามนั้นยังมีดอกบัวสะหลั่งมารองรับเอาเจ้าคิงลาว ก็จะซึ่งแม่แห่งตนเจ้าว่าเกิดมาในภวชาตินี้จักได้เป็นพระแท้โผดโลกโลกาทัศน์นั้น พระมารดาจึงเสด็จขึ้นสู่ยังที่อยู่เวียงใจ ได้ 7 วันแม่เจ้าก็เสด็จดับขันธาไปเกิดจันฟ้าเลิศตาวติงสา พระก็พิจารณาควัดฮู้ว่าคนมวลหมู่อยู่ในโลกสงสารย่อมปาปานโดยอันเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าก็คะนิงหมายใคร่ไปบวชเพื่อว่าหื้อได้หลุดพ้นจากโทษในภวสงสาร ก็ปฏิสันถารซึ่งฉันนะอามาตย์หื้อฮู้สัญญา กันลุงเจ้ามาเจ้าก็เสด็จขี่ม้ากัณฑกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำนเนรัญชรา เจ้าก็เอาดาบดำแก้ว มาตัดเกศาถือ บวช บวชแล้วลวดบำเพ็ญธรรมไปนะจะใจนับอันได้ 6 วัสสา ก็เป็นขนาดเบิด จึงได้จะนำมาลวดตรัสสัพพัญญุตญาณ ในหนังปันลังการแตนแก้ว ญาปันแป้วอนุตตราอันคนและเทวดา ปูจาบัดนี้สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นิพพานไปแล้วยังไว้ศาสนาแก้วนั่นแหละคำสอนส่วนผู้ข้าทั้งหลายย่อพนมกรกราบไหว้ แต่พระบาทไทยประทานในทิฏฐกาลบัดนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิวิเศษเหตุว่าเป็นวันขึ้น 11 ค่ำ พำว่าเป็นเดือน 3 เหนือ อันเป็นเวลาดีประเสริฐอันจะกระทำมังคลาการอบรม 12 ย่อมยกยังพระพุทธรูปเจ้าและพระเจดีย์ธาตุเจ้าและผู้ข้าทั้งหลายทั้งภายในและภายนอก ไม่มีภายใน ปาลานัทพงศ์ ทิตาวุฒิ เป็นเก้าและปาตกแต่ง พร้อมโดยคณะศรัทธาทั้งหลายได้ปากันตกแต่งน้อมนำมายังนำมาตูบุพพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนนำมาเวงไว้ เพื่อขันปัน พระธรรมวิภาคเบื้องหัวตีขอสมมาและถวายองค์พระสรีสัมมาพุทธเจ้า แห่งองค์ทานสอบถวายปูจาถึงแก่พระนวโลกุตรธรรมนำมาเจ้าเก้าประการ 10 กา ทั้งพระปริยัติธรรมอันประกอบโดยสวากขาตาธิคุณโนล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใด นาตาติยาโกฏากวิภาคอันถ้วนสามขอสมา และถวายปูจาถึงพระอริยสังฆเจ้าและแต่พระมหาอัญญาโกณฑัญญาตลาบถึงนาลานาตาลหิสัมมาทิสังฆาในกาลบัดนี้ดีลีจตุตาโกฏากวิภาค อันถ้วนสี่ขอสมมาและถวายปูจาถึงพระกรรมฐานและวิปัสสนาญาณเจ้าจุดวงบ่เศษปัญจมาโกฏากวิภาคอันถ้วนห้า ขอสมมาถวายปูจาถึงครูบาอาจารย์เจ้าอันได้สั่งสอนพยัญชนะและอักขระธรรมพระ อภิธรรมปิฎกะทั้งสาม ทั้งพระปริยัติธรรมกรรมฐานทั้งมวล จุตนจุองค์ว่าสันนี้แต๊ดีหลี บ่เต้าแต่นั้นขอถวายปู๋จาเถิงพระมหาเจติยธาตุเจ้า ตังพระบทพระบาทและมหาโพธิรุกขาเจ้าจุติ จุแห่งอันฐานะปันตั้งไว้ในแห่งห้องจุมปูทวีปลังกาทวีปและจันฟ้าตวาติงสาบ่เศษเหตุนั้นบัดนี้นา ผู้ข้าทั้งหลายขออาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตาคุณนาไว้นานาปฏิฆาเอายังปฐมา มิสาปู๋จาทั้งหลายมวลหมู่ฝูงนี้แล้ว แม่นว่าศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้ประมาทกาละวาโดยกายาวจีมโนทวารในอริยบททั้งสี่บ่ฮู้แจ้งที่ได้กระทำบ่ชอบผิดจากขอบประเวณี แม่นว่ามีอเนกชาติสังสารชาติได้ประมาท แล้วบ่ได้สมมาดังอั้นก็ดี ก็ขอองค์พระมุนีสาลีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน จงมีธรรมะเมตตาไปโปรดละลดโทษหื้อหาย กลายเป็นอโหสิกรรม อย่าหื้อได้เป็นอนิวรธรรม กรรมอันจักเป็นบาป อันจักกำลาภห้ามเสียยังนมกาคือหนตาง อันจักไปสู่ห้องเนรปานแก่ผู้ข้าทั้งหลายสักอย่างสักประการดีหลี บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจักได้กระทำมังคลกรรมอันประเสริฐพุทธาภิเษก คือมีเตจาฤทธิสรีอานุภาพวุฒิจำเริญแก่พระพุทธรูปเจ้าองค์ใหม่พร้อมโดย เจติยาอันใหม่อันตั้งอยู่บนฐาน ขอกราบอาราธนาอัญเชิญดวงญาณอันมวลอันปราบสัพพัญญูพระพุทธเจ้าหากบำเพ็ญบารมี 30 ทัศเสียงสี่อสงไขยปายแสนมหากัปได้ตรัสพญาสัพพัญญูเป็นพระแล้วมายังอันผู้ข้าทั้งหลายนำมามาก็น้อมไหว้ปาปาตาทั้งกูพระพุทธเจ้า อันว่าคุณทั้งมวลขออาราธนา มาตั้งอยู่ในปิมปาในเจติยาเจ้าตุเมื่อปาวา อันว่าพระพุทธเจ้าได้ถึงพระสัพพัญญูตญาณ ในกาละเมื่อใดดังอันตังญาณังอันว่าญาณอันนั้นหาที่สุดบ่ได้ ขอโอกาสราธนามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าองค์คำและเจติยาธาตุเจ้าองค์คำตลาบต่อเต้า 5,000 ภวาสานิเตอ อันว่าญาณ 16 ก็ดี อริยสัจธรรมทั้งสี่ก็ดี มรรคญาณทั้งแปดก็ดี โพธิปักขิยธรรม 37 ก็ดี ขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและเจติยาธาตุเจ้าทุกเมื่อ เพื่อหื้อเป็นที่ไหว้และสักการะปู๋จาแก่คนและเทวดาทั้งหลาย ตลาบต่อเต้า 5,000 ภวาสา และขอโอกาสราธนา เตนะวะบุเทวดาอินทาพรหมยมนมราชตนมีอิทธิฤทธิเตจาจุตนจุองค์ รักขันโตจุ่งมาอภิบาลปกปักฮักษา ยังพระพุทธรูปเจ้าและเจติยาธาตุเจ้าอันนี้หื้ออยู่กับศาสนาต่อเต้า 5,000 ภวาสา ผู้ใดได้มาปู๋จาไหว้สาขับไหว้ขอหื้อมีใจ๋ใฝ่ตั้งศีลและธรรมแม่นปรารถนาเอายังความสุขสามประการ คือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า สุขในแหล่งลาเนรปาน ก็ขอหื้อสมดังกำมากำปรารถนาจุอย่างจุประการนั้นจุ่งจักมีตั้งแต่ดีหลีนะมา มิ buddhaguṇa sāgarantaṃ namāmi, dhammaṃ munirājadesitaṃ namāmi, saṅghaṃ munirājasāvakaṃ namāmi. Namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānagāmupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadhāyakacariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadhāyacariya saṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhātisu yathādhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. สาธุ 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 ท่านพระอาจารย์ พระวัชรพงศ์ พุทธญาโณ วัดตุ้งฮั้ว ได้เมตตาโยงขันห้าโกฏฐากเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ไปเฮาจะได้ไหว้พระสมาทานศีล เจริญพรคุณชัยยันต์ ใจเย็น เจริญพรคุณโยมมาทางนี้ แล้วก็นั่งตรงหน้ารูปถ่ายหลวงปู่ แล้วก็เจริญพรโยมได้นำไหว้พระและอาราธนาศีล เจ้าหน้าที่เตรียมไมค์ไปที่ประธานสงฆ์หลวงป้ออำเภอเนอะ หลวงป้อพระครูนิวิฐศีลสังวร เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อจะได้หื้อศีลศรัทธาญาติโยมตามลำดับไป ขอเจริญพรโยม ลำดับต่อไปก็กล่าวคำอาราธนานะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. อาราธนาศีลนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. กราบนิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิฐศีลสังวร ประธานสงฆ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า ได้เมตตาอธิษฐานเจิมเตียนชัย และจุดเตียนชัยตามลำดับไป ขอกราบนิมนต์ครับ หลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้อธิษฐานจิต เจิมเตียนชัย จุดเตียนชัย ต่อจากนั้นไปก็จะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ขึ้นสักเค ชุมนุมเทวดา และพระสงฆ์ท่านนั้นก็จะได้เจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ตันตามลำดับ นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เจิมเตียนชัยก่อน เจ้าหน้าที่กองเกียมตั๋ว ผู้เกียมตั๋ว เจ้าหน้าที่กองเกียมตั๋ว เจ้าหน้าที่ผู้เกียมตั๋ว หลวงพ่อได้อธิษฐาน เจิมเตียนชัยและปิดทอง ศรัทธาตั้งอกตั้งใจเน้อ ญาติโยม ขณะนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิฐศีลสังวร หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า เจ้าอาวาสวัดห้างต่ำ หลวงพ่อได้อธิษฐานจิต เจิมเตียนชัยและปิดทอง ไปขอว่าจุดหรือยัง เกียมตั๋วเน้อ หลวงพ่อจะได้จุด เตียนใจ ณ บัดนี้ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalado ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. ต่อไปนะครับ เป็นคำอาราธนาพระปริตรนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Parittaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe ca gāme taruvanagahane ārāmarume khette bhummā cādayo catulokapālā ca yamā rājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakātayo ariyasāvakā ca buddho janakalyāṇā ca sammādiṭṭhi. Ye va buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhaṇanto yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavararakkhano taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo pāturo kappacchoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhāyako santo satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabala buddhā uttamā aṅgapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni dukkhasiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi. Lokassa nāthañca vināyakañca tantejasā te jayasiddhi hontu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo varantaṃ sirasā namāmi. Mohappadālaṃ upasantadāhaṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti saṅghaṃ taṃ sirasā namāmi. Buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hontu sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devaguṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbetaṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānā-upaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ āyasmā Ānandatthero vicaruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya abhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatānaṃ sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto caranti baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha pattidānagatamuttā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamanukusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suvācū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. No paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Karaṇīyamettaṃ suttaṃ. Virūpakkhe ime mettaṃ, mettaṃ erāpaṭhe ime, chabyāputte ime mettaṃ, mettaṃ kaṇhakuttamahike dakke ime mettaṃ, mettaṃ dipādakke ime, catuppade ime mettaṃ, mettaṃ bahuppade ime. Mā maṃ dako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpagā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo santānaṃ sammāsambuddhānaṃ nekkhantapparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, puggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo bhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro kappayīti moraparittaṃ. Yassānussaraṇenapi atiṭṭhino patiṭṭhamadhigacchanti sabbadā sabbuddha itthantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhagavanti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Vuṭṭhabbūpaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ sakkamagattānaṃ uppajjeyya bhavaṃ mahaṃso vāmameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullocatha hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ ambhivassati kāyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokayatha pajāpatissa varājassaṃ dhajaggaṃ ullokayatha pajāpatissa hi vo varājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave vanimmantassa dhajaggaṃ ullokayataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ abhisaṃvissati bhayaṃ vā chambhitaṃ taṃ vā so vā so pahīyitha pi no tu sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītamoho puriso diṭṭhaṃ anuttaraṃ parāyiti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi sacce tumhākaṃ bhikkhave aññātānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya-bhayaṃ vā chambhitaṃ taṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitaṃ taṃ vā lomahaṃso vā pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitaṃ taṃ vā lomahaṃso vā pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Giriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Diṭṭhiṃ bhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Itipi buddhajayamaṅgala aṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa senapamattino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yatohaṃ bhagini ariyasajātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇinaṃ jīvatā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Nante ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena buddhasamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devamanussānaṃ santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Sante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena buddhapajjare vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe mahāpurisāsabhā. Iccevamanto surakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jaya tadā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā muttā ṭhapetvā kālamitaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhamma sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgha osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vīti catupañcasatādīnaṃ yathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ. Tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadhānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadhānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti pesasaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni lokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadhānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadhānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃmahīdhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā santi patiṭṭhā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine-saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karī udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃ sammāpāramiyo pūretvā sabbakilesehi jitva anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devānaṃ evo sakkanāmādisako brahmā brahmalokānato pakkhe bhavanti kāraṇehi bhagavatā arahattamano so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vijayakāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugavā vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū bhagavato so bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ so bhagavā satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi vattaṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṅgāṅgimaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayassa saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgī hontu sabbadā. Ākāsapabbatamukhīnakkhattasamuddā ārakkhā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nibbhayā, sokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ตีกลองเก้ากำเน้อ ใผอยู่ใก้กลองก็ตีกลองเก้ากำ ดังแฮงๆ เอากลองแตกเลย นั่นกะ เออ นะ ต่อไปเทียบไทยธรรม เทียบสังฆทานเนอะ จะได้เจิญเจ้าภาพเปิ้นประเคน เฮากล่าวคำถวายแต่เจ๊าหมดแล้วเนาะ จะได้ประเคนเลย เพราะว่าบ่มีการไขตาพระเจ้า วันพูกมาเจ๊า บ่มีจุดเทียนโสรัสยาน เตสน์ธรรมสามผูก แล้วก็สวดเบิกก็เรียบร้อยแล้ว คืนนี้ เจ้าหน้าที่ได้เทียบไทยธรรมถวายครูบาอาจารย์ จะได้เจริญพร คณะเจ้าภาพได้เข้าประเคน ศรัทธาตั้งอกตั้งใจทำเนอะ ถ้าตังบนพร้อมแล้วก็ส่งสัญญาณเข้ามา หลังจากที่ฮับปอนแล้ว ตางคณะของคุณโยมแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว ก็จะได้เดินทางกลับเจียงใหม่ เป๋นตี้จื้นใจ๋ เป๋นตี้ม่วนใจ๋ ตี้ตางคณะเจ้าภาพ มีความมุ่งมั่น ร่วมพิธีจ๋นจบครบถ้วน ก่อนโยมชัยยันต์ ใจเย็น และโยมอมรรัตน์ ใจเย็น